Portava lo lach a la lachariá aquí. Al debut ne portàvem pas bien, que dins lo temps se fasiá pas de, i aviá pas totas aquelas lusèrnas desidratadas coma ara. Manjavan pas qu'un pauc d'òrdi, aquò que se trabalhava sus la bòria. Avián pas qu'un litre de lach, las fedas. A pena. Plan brave. Mès ara ne fau 3 o 4 litres. De còps, anàvem, quand aquò èra la prima aquí, que molzián, anàvem quèrre de gaspa, la prumièra gaspa que rajava, parce que aquò èra pas amb los produits d'uèi que i foton d'aquelas putas de lessivas. E aquò èra la bona gaspa aquí. Fasiam de recuècha e èrem pas riches, la manjàvem, aquò fasiá lo nòstre fromatge. Se fasiá pas Ròcafòrt, se fasiá quoi. O alara la lachariá, après mólzer, fasiá lo salatge qu'apelavan. Preniá lo lach un parelh de jorns, Ròcafòrt, e i aviá un jorn per la lachaira, e pièi un autre jorn per nautres. Nos fasián lo fromatge a Ròcafòrt, pièi nos lo balhavan a la fin de la campanha, a la campanha novèla. E quò, a la fin de la molza, quand Ròcafòrt barrava, ne fasiam qualque pauc, quauque cabecon. Mès la puta en estiu, per lo reüssir, non reüssís pas tot lo temps, eh. Enfin, èra bon, èra cremut. Fasiam un cabecon. Lo peralh.